Enw ni'r Cyfoes a ni o Gyfyrddin. Nath ni gilydd ti tair mlynedd ôl yn siŵr fod, yna? Ie, probably 3 mlynedd yn ôl. Dyma'n llwyddiant gyntaf ni cyrraedd y rownd dyfynol. Wel, ni'n cael lot mwy o gigs nawr, sydd o good. Res i fi ymuno, mae'r band wedi bod yn eitha good, dwi'n credu. Tro cynta ni recordo'n studio i hwn. Byddwn ni'n recordo yn y bathroom o blaen. Do, byddwn ni'n recordo yn tŷ bach yn TV. Uso webcam a laptop a just recordo tracks yn separate. Ond mae'n good recordo yn studio, achos maen nhw'n cyfro lan camgymeriadau chi a stuff. Ie. Sydd wedi bod yn studio o gwbl o blaen. So, na, mae wedi bod yn fatha newi pob un o'n ni. Mae'r can yn swnio'n gwahanol fyd, achos ni bod yn y studio a ni wedi clywed y gwahanol syniad ni'n cael mas o offer yna. Ni'n gobeithio gael mwy o gigs. A really, ni'n jyst eisiau mwy o pobl clywed ni a clywed music ni a war music gwahanol. Ie, ni'n teimlo fel bod ni'n yn wahanol i'r grwpiau eraill sy'n lan am Brwydr y bandiau, achos ni'n teimlo fel bod ni'n trial neu pethau weddol newi. Dyna ni ennill achos ni'n teimlo bach yn gwahanol. Ni fod gyda'n gilydd am ages, so mae eisiau bach o llwyddiant o'n ni'n help. Please. A ni'n slago David D yn canu, fi'n meddwl mae'n eitha bryd. So, ni hefyd gyda ysbrydoliaeth o bandiau Cymraeg fel Racehorses a Gorky Psychotic Monkey a stuff, so ni yn hoffi cerddoriaeth Cymraeg. Ni jyst yn meddwl bod ni teimlo bach yn gwahanol weithiau. Dyma chi glip o can ni wedi bod yn recordo heddiw, sef mae'r Cyfoes yn ... gan y Cyfoes, sef ni. Dechreuon ni off yn gofyn cwestiwn ever